You can tell by the volume. Who are you talking to? Okay. How are we doing? Okay. 9. I'm going to recruit a one more person while the cantor gets us started with Ashrei. We get started with what? Did you say Mincha? Ashrei. Ashrei. Okay, Mincha, page 1 in our blue Sidurim. Ashrei Yeshvei Beitecha, Od Helo Kasela, Asher Am Shekach Lo, Shem Shadonai Elohav. פותח את ידיך ומסביר לכל חץ. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך ימתה ביד עולם, הללויה. Okay, I have company. Say hello. יתגדל ויקדש שם רבה. Amen. ועלמא דברי קילותי והמליך מלכותי בחיי חון ומכון, ובחיי לכל בית ישראל בגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לנו מלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמי לקודשה. לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה למירן בעלמה ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני ברוך שמו. אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא האל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך חוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני ברוך שמו. מגן אברהם ופוקד שרה. Amen. אתה גיבור עולם אדוני מחיים מתים, אתה אליו להושיע, מהלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומדומה לך, מלך ממיד ומהיים מצמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, ברוך שמו. המתים. Amen. Shalom Shem Shemakdishim Oto B'Shmei Marom Kakatuva Yadiyecha V'Karazeh El Seviamar מקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום כך כתוב לנביאך וכרזה אל זה ויאמר Kadosh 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 Night One Mulchar's Kodo קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו לעומתם ברוך יאמרו Baruch Adonai Mimkomo ברוך כבוד אדוני ממקומו ודברי קודשך כתוב לאמור Yimloch Adonai L'Olam Lo Hallelujah ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשפע האלוהים מפינו לימוש עולם ועד כמלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני Baruch Shmo אל הקדוש. Amen.
ועבוד בנו לא יבוא ויגיב אלי ולצא ושמע ופקד וזכר זכר נפיק דוניה ולכנה בתינו למשיח ונביא דבתך לכם שלם מקודשי ומחר ישראל לפניך לפניך טובה לכם ופסח מכם בשלום על המצות הזה זכר וטוב עבדים ולכם שיהיה נבוא לחיים Morning. יתגדל ויקדש שמי רבה. אמן. ואמר לי בהקלותיו וימליך מלכותיו בחייכון ובמכון ובחייכו בית ישראל בגליו בזמן קריב אמרו אמן. אמן. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ויחלו לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה למירן בעלמה ואמרו אמן. אמן. הבעל צלות כהן ועוד כהן לכל ישראל כדם מוהון וישמעיה ואמרו אמן. אמן. יהי שלום הרבה משמיים וכם עלינו כל ישראל ואמרו אמן. אמן. שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל התפארת בראשית של השמחה. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסף. על כן יקבל אדוני. ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו מורנס קדיש יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמה דברה קילותי וימליך מלכותי בהייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. והי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה אלא מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה ואמירן בעלמה ואמרו אמן. והי שלום רבה מן שמיה חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. Chavirim, you may be seated. We are, at least for a moment, we are going to do a somewhat truncated
version of Kabbalat Shabbat because we are in the midst of the festival of Pesach. And when going from Chol Hamoed Pesach into Shabbat, we do a shortened version of Kabbalat Shabbat, really just the last couple of Psalms. But to ensure that you have the full singing experience, the Chazan will do a couple of Shabbat Zmirot with us, and one of the minhagim associated with Shabbat of Chol HaMoed, or for us today, the Shabbat of that coincides with the seventh day of Pesach, when there isn't a Shabbat of Chol HaMoed, is the reading of a Shir HaShirim, Song of Songs. And so Cantor Marks will sing chapter 1 for us, and a little later, when we get to the study part of our service, that's what I'm going to focus on as well. So, Chazan, b'vakasha, chapter 1 of Shir HaShirim. Okay, I'm going to share my screen so you can follow along if it works. Okay, if not, I also have a version that I can share. Okay, I'm getting there. You see the word Shir HaShirim? We do. You do? Yes, I'm just wondering whether I should share mine since it's got Hebrew and English. Mine too. Yes. No, Oh, there mine we has go. translation, not, yeah, Okay, now we've got Hebrew and English. Yofi. But not transliteration. no, Don't that's push too your luck. much. The Song of Songs. You know, There you go. I've got a mute button and I'm not afraid to use it. Okay, I'm starting. Shir HaShirim asher lishlomo Ishakeni min shikot pihu Ki tovim dodecha miyayin Vereach shemanecha tovim shemen turach shemecha Al ken alamot ahevuham משכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך, נזכירה דודיך מיין, משרים אהבוך. שחורה אני ונאווה, בנות ירושלים, כעולי חדד, קריות שלמה. אל תראוני שאני שחרחורת, שזפתני השמש בני אמי ניחרו בי. שמוני נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נטרתי. הגידה לי, שאהבה נפשי, איכה תראיך, תרביץ בצהריים. שלמה אהיה כאות הים, על עדרי חבריך. אם לא תדעי לך היפה, בנשים צא לך, בעקבי הצאן, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. לסוסתי ברכבי פרעו, דמיתיך רעייתי,
נבוא לחייך בתורים, צווארך בחרוזים, תורי זהב נעשה לך, עם נקודות הכסף, עד שהמלך במסיבו, נרדי נתן ריחו, צרור המור דודי לי, בין שדי ילי. אשכול הכופר דודי לי, וכרמי אין גדי. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עיני יונים. הנך יפה דודי, אף נעים, אף ארסנו רעננה. קורות בתינו ארזים, רחיתנו ברוטים. Okay. We will, before we continue, I should ask, is anyone using Sidur Lev Shalem? That's the red Sidur. Because if we are, because then I can. Okay, then I will, from this point, I'll announce pages in both. Okay. We'll continue with, as I said, a truncated Kabbalat Shabbat, beginning on page 23 in Sidur Sim Shalom, the blue Sidur, and page 27 in Sidur Lev Shalem, the red Sidur. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, מלא עשור ועלי נבל, מלא היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. ושימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and to sing your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. צדיק אתה מר יפרח,
בלבנון ישגשת עולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו לחגית כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות לבש אדוני עושית זר אך תיקון תבל בלטימות נכון כיסחה מאז מעולם אתה נשאו נערות אדוני נשאו נערות קולם יישאו נערות דוחיים מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים נשאו נהרות אדוני נשאו נהרות קולם יישאו נהרות דוחיים מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. We continue with the mourner's Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. תלמד יברח חירותי וימליך מלכותי. בהיכון ובמכון חיי בכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. שמי רבה לעולם ולעולמי. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו אלא מכל ברכתה ושירתה שוש וחטא ונקמתה אמירן בעלמה ואמרו אמן. אמן. יהי עם רב אמין שמיה חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום עליו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. Chaverim, you may be seated for a moment, and we will, as I said, study for a few minutes Shira Shirim. Those of you who may have participated in the Siyum know that Shira Shirim Rabbah was the text that I focused my studies on in order to and completed at the Siyum. So I guess I'm very
focused on Shir HaShirim. And one of the uniquenesses of Shir HaShirim is not so much that it exists on multiple levels of understanding, but it is unique in all of the books of the Tanakh, in all of the books of the Bible, in that the interpretation has truly superseded the literary meaning of the text. If you followed along when the cantor was reading, it's very clear that Shir HaShirim, on its most basic pshat level, is really an attempt to show the passion that exists between these two young lovers who are infatuated with each other, who are effusive in their descriptions of the other and in their love for the other. But it's also clear that once it was embraced by people, especially as a part of folk religion, it was slowly elevated and overwritten as being a metaphor. The rabbis, especially of the Hellenistic era, were discomfited by these very physical renditions. And so Shir HaShirim became a metaphor, a way of understanding the reality of the relationship, not between two human beings, but rather as an expression of the relationship between God and the people of Israel. And that begins a process whereby generation after generation will stop reading this as a human love story and begin to read it not just as a metaphor for God and Israel, but with a way of infusing their own predilections. So during the Middle Ages, this becomes a book about philosophy. You have people like Rabbeinu Gershon, who's a philosopher. So he reads Shir HaShirim as a philosophical treatise, and some of the impediments that the lovers describe in Shir HaShirim become the impediments to pure intellect, the impediments to reaching the ultimate goal of knowledge. All right. A few centuries later, it morphs again into a book about Jewish mysticism, and within it are the Shir HaShirim is now a textbook that teaches us about how to penetrate the deepest realms of God. Go forward a little further, and in early Hasidism, and then it sort of persists even into modern Hasidic tradition, it really becomes this incredible expression of dveikut, of attachment, for lack of a better English word. In modern Hebrew, the word devek means glue. All right, so it's that kind of unbreakable attachment that Hasidism saw between the soul of the human being and the soul that represents the soul of the universe, and how they cleave to each other and how they long for each other when things separate them or push them apart. And then, in some ways, it then takes us all the way back to one of the earliest interpretations, where Shlomo, to whom the book of Shir HaShirim is attributed in the very first verse, one of the early commentators notes that the name Shlomo is from the Hebrew root shalem, meaning whole. Right? How do you attain wholeness? And
in it, he goes back to the very early part of creation. And what do we remember about the story of the creation of the human being? Right? If you go back, right? Man and woman are created as a single entity that are bifurcated by God. You know, there's this wonderful midrash where Adam and Eve exist, but they both have their faces sort of turned outward because they're literally joined at the back. And God sort of separates the two and turns them around and says, Adam meet Eve, Eve meet Adam, Mazel Tov, that was the wedding. And that idea of wholeness is introduced both in terms of the physical union or reunion of Adam and Eve, and then becomes the model for wholeness in terms of the wholeness of the soul that one perfects through the study and practice of Shir Shirim, and eventually the wholeness in one's relationship with God. So it's sort of an interesting phenomenology of how it goes farther and farther and farther afield, and then in some ways returns to its most basic essential idea of bringing together disparate parts in order to create a sense of human wholeness and wholeness in our relationship with God. So a challenging book, made even more so by the many strata of commentaries. Let me invite you to rise. We'll join together on page 27 in Sidur Sim Shalom, page 38 in Leif Shalem, Kadish Rabbanan. Yitgadal, Yitgadash, Bialma, Divra, Krute, Biamli, Malchute. B'chai Echon, B'yom Echon, B'chai Echol Beit Israel, Ba'agala V'zman Kariv Imru, Amen. Yehi Rabba Mevarach, La'alam Lo Me'almaya, Yitbarach, Yishtabach, V'yitpa'ar, V'yitromam, V'yitaseh, V'yitatar, V'yitalel, V'yitalal, Shmei Richu, La'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata ta'amiran b'yalma v'imramein al Yisrael ve'al Rabbanan ve'al Talmidehon ve'al kol Talmidehon ve'al kol man dasim b'oraita diva atra hadem diva chol atar v'atar Yehei Rabbono Lachon Shlama Rabba China v'chista v'rachamin v'chayin arifin gana revicha uforkana min karam avohon divishmaya v'imramein Yehei Shlama Rabba min Shemaya v'chayin tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imramein Oseh Shalom v'amal U'barachamav Yaseh Shalom Aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Okay, we'll send it back to the Chazan for a few more songs. Okay. Gonna attempt to share my screen. Noch einmal. And what do you see? I see Yari Bon Olam. Beautiful. Success. One more time. Yari Bon. If you know me, join me. If you don't know it yet, join me anyway. You have in the transliteration. So if the Hebrew is Nishro, you can look at the transliteration of the text. And it goes, Yaribon Olam ve'almaya ve'almaya Antu Malkah Elek Malkaya Elek Malkaya Ova Gevurte Ve'tzaya Shvar Kodamar Leha
Tavaya, Ribon Alam Ve'almaya, Ve'almaya, Anfus Malka Melchaya, Second one, Vachin Astadev, Tafra Velamsha, Tafra Velamsha, Lach Elakach Isha Divela Konafsha, Divra Kolnafsha, Idin Kadishin, Uvnei Nasha, Rofei Shemaya, Ribon Alam Ve'almaya, Antu Malka Melech Malkaya, Tavrevin Obdech Ve'takifin Ve'takifin, Machich Remaya Ve'zakif Kefifin Ve'zakif Kefifin, Lo Yehekeva Shenin Alfin, La Yeol Gevote Bekush Benaya, Yaribon Alam Ve'almaya, Ve'almaya, Antu Malka Melech Malkaya, Elaha Ileye Karulguta, Ye Karulguta, Terokiat Anakito Mayevata, Mipum Ayevata, Leatekiata, Miklokiata, Amen, Vivihat, Mikol Umaya, Bon Maya, Antoma Ater divei echedon ruchin benafsim, Vizamru laksin velakashin, Virus flame kakta desufraya, Yaribon alam ve'almaya, Antu Malka Melech Malkaya. And I have one more song I'm going to share with you. There are many more, but like the next one. Yom Ze Mechubad Mikol Yamim. Yom Ze Mechubad Mikol Yamim. Ki vo Shabatu Olamim. Yom Ze Mechubad Mikol Yamim. Ki vo Shabatu Olamim. Sheishet Yamim Ta'ase Melachtecha V'yom Hashvi Lelohecha Shabbat lo ta'aseh v'melacha Kol asa sheshet yamim Sheshet yamim Oy Yom ze mechubad mikol Olamim Yom ze mechubad mikol yamim Ivo Shabbat Olamim Ishon kol emiklai kodesh
למקראי קודש, יום שבתון, יום שבת קודש, שבת קודש, על כן כל ישבנו יקדש, אין לו אין, ישבנו יקדש, על שתי לחם יצאו תמימים, יבצעו תמימים, אוי אוי אוי, יום זה מקובל מכל ימים, כי בו שבת צהריים, יום זה מקובל מכל ימים, כי בו שבת צהריים. כל משמענים שתי ממתקים, כי ייתן לכל בודווקים, בגד תלבוש לחם קוקים, בשר ודגים וכל מטעמים, בכל מטעמים, אוי אוי אוי, יום זה מקובל כי בו שבת צהריים, יום זה מקובל מכל ימים, כי בו שבת צהריים, לא תחסר כל בו ואכלת, ושבעת וברכת את אדוני אלוקיך אשר עקבת, כי ברכתך מכל עמים, כל עמים, אוי אוי אוי, יום זה מקובל מכל ימים, כי בו שבת צהריים, יום זה מקובל מכל ימים, כי בו שבת צהריים, השמיים מספרים כבודו, וגם הארץ מלך עשו, ואוכי כל אלה עשתה ידו, כי הוא הצור פעולות תמים, אוי אוי אוי, יום זה מקובל מכל ימים, כי בו שבת צהריים, זה מקובל מכל ימים, כי בו שבת צהריים. Chazan, what do you say we end with a little Shalom Aleichem? We can do that. If you have a Siddur in front of you, the blue Siddur, Sim Shalom, it's on page 13. 13. That one, sorry, I can't share it in my screen without spending 3 minutes trying. So, Shalom Aleichem, melech malchei amlachim, Bochem shalom, malachei shalom, malachei elyon, melech malchei amlachim, Kadosh Baruch Hu. Barfuni leshalom, malachei shalom, malachei Dechem leshalom, malachei shalom, malachei elyon, melech malchei
יישר כוח, Kat, Chazan. יישר Shabbat כוח. Shabbos, everybody. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shalom, everybody. Man. Shabbat shalom. Again.